2000 году в Крым прибыли более 100 детей из Чечни. По соглашению двух народов детей у себя на лето приняли крымско-татарские семьи. Они решили помочь чеченским детям, напуганным войной и потерявшим близких, дать им возможность отдохнуть в Крыму, пожив в спокойной семейной обстановке, без страха и ожидания беды. Одна из таких семей, которая взяла на попечение чеченских детей, семья известного активиста Абдуришита Джипарова из Карасу-Базара. Bizde iki oğlan bir kız, iki alayaq oğlan söyün. Bizi göre xo'laylik ko'rildi, oğlan bala. Son baqsaq, onun qo'lidan tutib turida bir qiz chiq. Son ikisi ayrilmay, onun iki doğmuş ablası ekan. Hadi dedik alayaq o'lasam ikisinde. Küçük bu oğlan küçük edi, kız büyüğü, kız Tamila, adı Tamila 12 yaşında, oğlan Sulim 9 yaşında. Тамила и Сулим быстро освоились у Джипаровых, хотя Сулим и не знал русского языка. Ular cenk bağları olğanı belli edi. Bir kere evde oturup aşağı yerimizde öyle vaxtında mana bugünküne oxşap havası bulutlu, mana yağmur yağayım deyip duruyor. Orada forochka pat etib kapaldı, yel esti. Ana Tamila kız oturgan yerin bir kere stolun dibine girip gitti. Öyle işi son, öyle aklımızda kalan şehirden o vaxtda evet var bizde, bizim işimiz az barda bitmese men de podval hazırdım. Son podval hazırında soradım, dedim, Tamila, а у вас есть подвал? Да, что у нас есть подвал глубокий, большой, мы туда всеми соседями вмещаемся, и когда бомбят, нам не страшно. Son men трактор istediğim sen хастигарен деренже. К Тамиле и Сулиму приезжали родственники, которые позднее их забрали. Bir gün televizor'a bakayıq, akşamüstü baksak gösteriler İnguşetya, Nazran. Nazran'da bu kaçakların, Çeçenistan'dan çıkan kaçakların kampı vardı. Son onu otur bakayıq hepimiz korantamızdan baksak bu kız, вот наша машина. Ha desek babasını da gördü, tanıdı, hem kamazları var ekan. Семья Айдера Калафатова из села Мушаш, Вишенная под Карасу-Базаром, тоже взяла двоих детей – мальчика Ахмеда и его младшую сестру Марху из Грозного. O vaxtda yazda olan idi bir kaç yerlerge barıp kelgen edik, ekskursiya organizavat etediler. Bizim köyde çok bir 10'a yakın bala var idi. Çeçen'den kelgen balalardan. Onlar da bizim fikrimizge göre beğenip kayıtlar. Biz de işte kolumuzdan kelgen yaxşılık yaptık. O cenkten kelgen balalarga. Onlar çok yerlerini gördüler. Denizge de bardılar. Ama işte onların nesinde fikrinde iki kişi var idi. Denizmen diskoteka var mı? Anda koymayırlar onlara diskotekaya. Denizmen diskoteka koyacak ediler. Какое-то время Калафатовы еще поддерживали связь со своими подопечными, а затем Ахмед переехал в Европу и связь оборвалась. Энвер Муждабаев из села Мушаш взял в семью 5 чеченских мальчиков, при том, что у самого него было 3 детей. Öyle oldu, birden yenisini aldık, pencereden laf ettik, o camide. Son aylanıp kelgen son, men bir özüm tugul daha kademde var dedi. Mulku da mı? Dedim mulku. Bir tosattan aylanıp geldi, biz ikimiz tugul, biz üçümüz daha bir kadem var. Yaxşı dedi, daha bir kadem. Endi alacakta, yazacakta daha iki tanesi kichkinece soyları gelip ayağıma yapıştılar. Bizim de alayım. Evge kelgen son onlar anda bildim антисанитария, hepsi болячка, они такие, ну как onların yundırıp bançadan yod zilonka nemeleri alıp начали неметмеде. Обработали. С 5 детьми Муждабаевым было нелегко. Bir hafta mendeydiler, hepsi 5'ti de. Koyun şaşırdılar mı da. Sonra dostlarıma dedim, davay yardım etmez. Birer tane onlar da aldılar son. 2 tane kalgan sonra tınçıldılar. Onlar cesur demeye birbirini de acımaylar onlar. Başladılar birbirinden de kötekleşmeye, zalın çıkan tufan benim. Birbirinin ağızlarım, burunlarım parlap benim. Az barga çıkarlar,
Allohu akbar, bütün yaşlar всех разогнали здесь. Энвер ага тоже старался возить детей по всему Крыму. Одному из подопечных они даже провели суннет – обрезание. Öyle oldu, что-то bala қиналған немете doktorunu çağırdık. Doktor baktı, dedi, onun vaktinde sünnet yapmadılar, onun sünnet yapmak gerekli. Sonra dua yapıp, nemete işte sünnet yapkan edik. От отца одного из детей позднее пришло письмо с благодарностью. В нем он пишет: «Спасибо за то, что Муждабаевы помогли детям забыть войну и стали для них второй семьей». Правда, после этого письма связь между семьями оборвалась. У Энвера Муждабаева осталось видео, которое он снимал, когда чеченские дети жили у него дома. Каждому ребенку он, прощаясь, подарил видеокассету с этим видео. На них счастливые чеченские дети гуляют по Аккая, купаются в море. Спустя 20 лет этим детям должно быть уже около 30. И хоть связь с ними уже мало кто поддерживает, крымские татары помнят своих подопечных. Біздің милет чуфтларын, балаларын құтарған, баққан, дебілмем, украинлерін ашылықтан құтарып баққан. Бізде қалса Северный Корея болмасын, іштек бала, бала. Кім баласы болсын да біз. Өреші бар, милетіміздің табиғатында.